Луиза һәм Фәнис, икенсе сезон, башланак! Сук-һауыт ҡушаматлы юнирҙың һунарҙан әйләнеп ҡайтмауына инде байтаҡ ваҡыт үтте. Әлбиттә, уның кәләше Луиза килен, әйткәндәй, килен уның ҡушаматы ғына. Әлбиттә, Луиза килен ныҡ ҡайғырҙы. Ләкин нишләйһең, үлгән артынан үлеп булмай бит. Артабан йәшәргә кәрәк. Инде ҡыш етеп килә, өйгә яғырға утын кәрәк. Ярай әле уның уңған кеше күңелле күршеһе Суслик Фәнис бар. Бөгөн ул урмандан бер ат йөгө утын алып ҡайтып, шуны бысып, өйөп ҡуйғайны, Луиза килен уны сәй эсергә саҡырҙы. Рәхмәт, Луиза. Сәйін неме берәң? Бір самауыр сәй. Сәйіңді өҙігіс миңә мәйдамат ябыл. Ярай, үтән ит тормайым. Анау, мәфтүх апайым бар дайын. Шуға яңа ир звонка тей, Ғабдуллағай. Оказывается, Ғабдуллағай, һинең иреңді юнирҙа апайып килә тады. Һикер, булам. Ишә утыраң тел. Ысынмы? Ысын, конечно. Мен алдыра бракнос погода демәлә. Ярар, мен киттем, эшем бар. Һин тейта торам, бидән тор. Встречага әҙерләнә тор тия була. Taşı batıyor parhılları, şuldur indi yazdım taşı yarhılları. Aktı bizim kar üstünde kalgan izler, aktı ilabike birge kalgan izler. Tabışlarım, hin minin ağışlarım.